মানুষের দুর্দশার শেষ নেই। এবার দীর্ঘদিনের জলের সমস্যার কথা জানালেন মান্দাই ব্লকের মানিকং ভিলেজের দিনান কোবরা পাড়ার মানুষ। তারা জানিয়েছেন ছড়ার নোংরা জলই বেঁচে থাকার একমাত্র ভরসা। অভিযোগ, জলের সমস্যার কথা স্থানীয় জনপ্রতিনিধি ও প্রশাসনকে জানিয়েও কোনো কাজ হয়নি। এমনকি বৃষ্টির জলও তাদের পান করতে হয়। এই অবস্থায় দ্রুত সমস্যা সমাধানের আর্জি জানান এলাকাবাসী। Ngay ở cái gì phải mình ở phải cái miếng mặt trong ta. Ngay tay từ đồng này bếp sao được cái đấy cái đấy có ta bút sao là cái này xin nó đó trên cái giác tổng ta cũng phải có bao lâu cả. Bisa rồi bắt đầu nó. Bisa ta cái gì có. Ngay lúc này ở family của em này nong ở pass có tổng ta family na ngay yang cái. Yang ơi nong tổng. Nong này. Cái dos cái sát family आठ फैमिली है क्या ना गई नोरो तुक ना मुसना के बरो ने तुक ना कई बानो ता कमती बानो तोला नकल मत को फाइटा और अंते नंगे कोनो साखा में रोकता वाते पाम दुरु कते कॉस्ट सिम को ओके वाते तिरो के सके मान नंगो नकल फाइमे yang का yang तिरो मो तो तिरो थांबा यो का नोनी yang ni एमएलए रो मसा साकाते नि बिबान सिदो अब तांगास खसमे याउ थाने हिना रखसिनो त सिन पारा त आसे पुरी हेब्ला लेखा परा हाइ आसे करे Enggak sini yang korong kaya yang kumang sibuk, jangan kapan kan mana kum parah di gini mas. Ini saja no, ini biar.